5 ke 4. 5 ke 4. 4,5. Oh. RPM pada sudah. You're such a fucking hoe, I love it. I know you like it more, I love it. Tes problem pada DT 1537. Kalau ini pakai papat crack merah. Ki dari 3 ke 4. 5 ke 4. 5 ke 4. 4,5. Oh. RPM pada sudah turun, kilometer turun. Nah, 4 5 ke 4 ya? Ya nggak dapat. Oke. Pada sebesar pondok. Oh, baru dekat, harus berhenti baru masuk. Saat jalan nggak mau masuk. Oke, dari 5 ke 4. Karo 3 ke 4 belum. Oke. Mau sebelah Grek, tapi enggak se ekstrim 5 ya. 5 ke 4. Baiklah, kita telur ning papat. Nih. 3 ke 4 ya. Aku masuk. Tapi agak keras. Tetap ada no problem no. Masuk. Big drop. Oh, yang siji yang mana ya mas? Gimana? Gigi 1. Gigi 1 dan 4 ya. Sekali aja. Tapi yang kerasa adalah 4 ya. 4. Ini RPM-nya agak goyang-goyang, saudara, karena kita jalan. Gigi berapa ini mas? 3 3,5. Ini 4. 4. Aman. Kalau aman. Oh, kalau dia pelan aman ya. Di bawah RPM 1400. 1400. Kalau di 1500 yang ini perpindahannya hijau kan? Ini enggak kalah hijau, cuma ini hijau. Kalau di hijau langsung dia krok gitu. Iya. Oke. Nanti pas pindah di RPM 1400. Harus Tapi kilometer 5 ke 4. 5 ke 4 speed harus di bawah 15 baru dia ndak noise. 15 km. Nah, ini tadi 20. 20 masih noise. Ini 0 lewat di bawah 10. Oh, bawah 10 aja udah bunyi. Nah, harus berhenti baru dia ndak masuk. Oke, harus mau masuk. Speed 4 dari 5 ke 4. 3 ke 4 Aman. agak berat tapi ya udah kerasa. Ya. Karena sudah ketahuan abnormal noise pada gearboxnya, akhirnya kita minta customer untuk menurunkan gearboxnya untuk kita lakukan overhaul pada gearboxnya sehingga bisa mengetahui problem yang terjadi itu akibat apa. Yang pasti sih karena gear-gear di dalam pasti udah ada yang rusak gitu ya, pasti udah ada aus lah. Untuk detailnya langsung kita action ya. Aman sih, ini juga aman. Yang bawah ini tadi ada aus, dan yang reverse clutch aus. Oke ya, sudah clear ya atas gram yang tadi temuannya tadi. Akibat gram tersebut diakibatkan oleh reverse gear synchronize gear 3 dan 4 ya kan. Kalau posisi ini dan ini aman, synchronize ini gear apa namanya, gear 2 dan 3 aman, tinggal gear satunya ini. Nah, yang gear 1 synchronize nya gearnya udah haus.
Oke. Ini dimundurin dulu. Red, impact. You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. Dia gigi 5 ke 4 rock, 3 ke 4 bunyi. Ya pernah dong di kerubik Ini. I love it. I'll fuck you when I'm on. I love it. My private, she's a whore. I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden blessing. Why she did it? 'Cause she lied. Coba dijadiin satu, clearance-nya berapa? Kelihatan. Kira kayak berapa? Dan no clear. Jadi dia nggak bisa mengerem. Udah ada pengereman deh ya. Ini sudah dapat. Sudah nempel. Oh. Makanya noise. Udah bening gini, udah ini dia makan. Udah nggak ada ngereman ya? Nggak ada pengereman. Karbonnya habis. Kira tuh di situ, aku lihat di mas di nomor yang 73 belakang. Oke ya teman-teman, sudah clear ya masalah problem yang tadi itu apa namanya, masalah hentak jadinya apa, gigi 1 ke 4 atau 4 ke 5 maaf, dari 4 ke 5 dari 5 ke 4 atau dari 3 ke 4 itu timbul suara noise dan giginya itu membal-membal untuk masuk. Penyebabnya adalah terjadi kerusakan pada sinkronis gear ya, gear untuk 4 sudah haus, dan ada saat kita bongkar juga ternyata temuannya reverse gear. Jika teman-teman ternyata belum copy, bisa dilihat di channel YouTube sebelum ini, video sebelum ini ada cara bongkar ini apa namanya, gearbox. Di situ ada temuan kenapa kok proses-prosesnya, kenapa kok apa sinkronis bisa kita simpulkan bermasalah ataupun tidak bisa digunakan lagi. Di situ saya sebutkan critical-nya, mungkin semoga sih membantu dari teman-teman jika menjumpai hal yang serupa. Jangan lupa, jangan keburu-buru ke ininya dulu, apa, ke gearboxnya dulu. Tentukan dulu, siapa tahu linkitnya bermasalah ya kan. Setelah linkit dirasa yakin bagus, ya sudah, pastikan kalau pergerakannya itu spoolnya lever itu smooth juga. Kalau sudah smooth, wis yakin sudah turunkan gearbox, nanti kita langsung akan ketemu sebuah problemnya. Semoga video ini membantu rekan-rekan semua. Jika ada kendala di lapangan atau sharing video atau saya ada revisi dari rekan-rekan sekalian, saran dan kritik saya terima. Silakan komen di kolom komentar. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam alat berat.